Padaan ako, padaan. Tuwa Luja. Wala si Luja. Akin na lang. Sasabi mo. Excuse me? Saan galing yan? Sabihin mo sa... Ay, from Tita Nita. Say thank you. Wala si Tita Nita? Ayun o. Say thank you. Thank you po. Thank you, Tita Nita ba? Sabi ko na. Sabi niya na. Thank you po, Tita Nenita Molariado. I love you daw. Wala isa, lagi na lang kayo ang meron ah. Hoy, mag-thank you ka. Ay, wait lang. Mali yung sabi ko from. From Mamu! Thank you, Mamu. Full name lang isa. Thank you ah. Tumigay. Tumigay. Benita, Valeriado, Montefrio. Kung Christian wala eh. Yay, Pauline. Alexandra. Tusaysay, paingin! From Lola Nita. Say thank you. Ano? Ba't yung kay Selena? Wala. Yung kay Selena. Wala, isa na naman. Wala nakalagay. Ganda ba to? From Lolo Alan. Thank you po. Nakapalingan na. Sige, alits ka. Huwag mo kunin yung isa. Say ulit. Ulit-ulit na yung parang sinasabi ko ah. Usay-isay from Lolo Pogi. Say thank you. Ang gawin. Wala na nalaglag na. Wala! Meron si Lina! Ayun, ayun. From Lolo Pogi. Thank you, Lolo Pagi. Thank you, Lolo Pogi. Nakasal louder. Alaysa, tingnan mo pa nga naman sa sobre ko. Sobre. Andun. Louder! Yaya Pagi. Lalo ko, okay. Oh, give me that. Okay, si wala ba? Tuwalot! Ikaw na naman. From Atalab. Ano sabihin ni ate? Thank you pa! Uy! Okay. Walang pangalan, sa akin na lang. Ay, or two. Kay ano yan sa mama niya? Two, Tita Paz from Love Love. Akin na lang. Thank you, Dad. Napulot na nga po isa nito kanina. Saka yung... Two, Tita Mane from Love Love. Sana po. Thank you po. Dami ah. Kung wala isa, ano naman? Nasa isa. From Mama, oh. Naiiyak na siya. May ano? Basta ko, wala ba? Wala. Yun lang. Saan? Two Christian. Tawag kami yung nalaglag na. Parang may nalaglag doon. Wala, okay na. Tracy. Roger. Ngayon na yan. Ay, mawala! Hindi po. Oh, meron kay mama. Oh, si Lina! From Mamo! Oh, thank you kay Mamo! Dito kaya mo, hanap kay Mamo. Thank you, Mamo! Lakasan mo. Love you. Louder. Happy Mamo. Thank you, Mamo! Louder. Wala, di kami kanina. Thank you! Parang galit na eh. Thank you, Mamo! Mamo.
Love you, Mamo. Love you, Mama. Christian, Kiss, kiss, Mama. Ano, masaya ka? Wala na.